er fyrst skipti sem að ég tek þátt í þessu verkefni og þetta er svolítið mikið öðruvísi heldur en allt annað sem ég hef verið að gera. Svona bæði músíklega og svo visuallt líka sko, en samt ekki af því að sko ég hef alltaf verið mikið fyrir svona þetta episka, þetta stóra. Og í þessu tilfelli er þetta náttúrulega Frostrósir fyrst og fremst hátíðlegar og opaslega, já, þetta er svona grand sjó. Og maður setur sig í svolítið svona öðruvísi stellingar fyrir það, maður fer aðeins í sparifötin, sko. Þannig að rokkarinn setur á sig bindið, sko, í þetta skipti. Og ég held að sko, þetta getur verið enn einn áfanginn í skólanum, tónlistarskólanum sem að lífið ætlar að vera fyrir mig, held ég. Og á svo sannarlega eftir að hjálpa jólunum að verða svona enn hátíðlegri heldur en áður. Til dæmis búin að vera svona, var mikla breytingar í mínu lífi, ég kom með lítið krílinn á heimilið og svona, þannig að mér finnst einhvern veginn jólin vera breytast og skipta mig kannski meira máli heldur en áður, þó ég hefði alltaf verið rosalega mikið jólabann. Það sem að fylgir því að einhvern spönn er að þá ertu komað með þína eigin fjölskyldu og það koma þína eigin hefðir og svoleiðis. Og ég held að Frostrósir sé mitt svona eitt af þessum litlu hlutum sem að maður hleypir inn í líf sitt rétt áður en að stundin rennur upp. Svona þetta sem að kveikir á jólaandanum. Maður nota allir svona eitthvað til að kveikja á jólaandanum. Og þegar það er komið ný fjölskylda þá nota maður einhvern veginn tækifærið og býr til sitt eigið. Kannski tekur eitthvað frá foreldrunum og eitthvað svona. Þannig að þetta er svona rosalega spennandi tímabil fyrir mig.